nampeng nar nanglitum ahem nangkepri pu karjulongsi laso alam klardak kachini aphansi nelitum laso alam pachini tha. Tebe 2 baji ba 2:30 malom pen lo mane kopulo agom kelong ke hem an nanglerok arpong kepri ahut ansi nelitum ke agom longlo amatsi tebok terai atum aphan lapu phone che-contact lo nanghongdunlo anke lapen ke kat ke lapen sang bara sang bostai si lapen kecho sang Ronjit asang le ibek la ibek abang ke Ronjit abang ke adha longlo lapen bara abang ke bag pen ma plastic a-bag pen ma hichudetlo. Anke lapen ke hung pen anke aning thi pinang anang angnar rong lang sitame ako kehung atum dothu pen amatsi ali nathu padamlo, ali suding thonlo amatsi bagan athu bek choklo dam delo. Anparke anke kasu phule kenahok lahai delo. Jon ko-an bak dolo? Jon vet. Ko-an apor lo ma? 2:30 malom. Laso nar kevang un ahut nangtum konatsi kedolo? Nahok ta kat thai ta avedetlo, kat ta thekthedetlo, amatsi nelitum abang hem arlo si do-etlo. Laso nanglitum aphan nangpasiksak se lang boi bang aphan abang ke? Pasiksak se.